Bismillahirrahmanirrahim. Dik dajang ada sekolah. Tapi jangan dia lah dajangnya isi saja dia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami undang mamak dari sana bagurau semalam suntua di rumah Bawana di Padang Gantiang dalam rangka turun mandi cucu ambo nang kalimo di Padang Gantiang dijajak Nabi nan kabadendang misra mulai dari Pekumbuah wati caniago dari Sarwaso Batu Sangka nan ketigo Rina dosen dari Sungayang Batu Sangka nan ka ampe Baby Pagarwiwang nan kalimo Alsa Bukit Tutui anak Leni Sarwaso kok dak tukang saluang Kamarudin Sutaraja Mudo tukang oyak Pak Uwo Carano Jo Ampos anak pekan satu dari Payokumbuah. Nah sedang dapat undangan anggaplah Suara Maksongko sebagai undangan resmi. Kok dakik minta diturui, kok jauh minta dijalang. Ayo sedih tujuh di sana, jangan sampai ndak tiba. Kau ndak ada daging yang je sembalado, ndak ada sembalado juga ndak imaco. Sekian saja dari ambo, jangan sampai di sana ndak tiba. Oh tanggalnya, tanggal 2 Januari, sesek mason. Tanggalnya 2 Januari bulan 1 tahunnya 2024. Nah dah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.